Hello लोगोफोर, वेलकाम बेक टू माय यूट्यूब चैनल आर्मी लाभार्स बडो यूट्यूब चैनेलाव नोंथांमोन बयखौबो फिन खनसे बरायहरनाय जाबाय दे लोगोफोर। बे भिडिअनि गेजेरजों नोंथांमोनहा नुनो मोनगोन माखासे डाइट आरो जोंनि गाननाय जुथा आरो जों माबायदि प्रेक्टिस खालामो लोगोफोर, बेखौ नोंथांमोनहा नुनो मोनगोन दे। नै लोगोफोर, ग्राउन्डआ बेनो, बेयावनो जोङो प्रेक्टिस खालामो। बेयाव आङो बोसोरब्रै थाहैबाय लोगोफोर प्रेक्टिस खालामनो थाखायनो। ओमफ्राय नै लोगोफोर, जों गानग्रा जुथाया बेनो, माखासे दाम गोसानिबो दं आरो माखासे दाम खमनिबो दं दे लोगोफोर। बेखौनो गाननानै प्रेक्टिस खालामो जोङो। एसिक्स, नाइट, एडिडास, पुमा गासिबो रोखोमनि जुथा दंजोबो बेवहाय लोगोफोर। नोंथाङा सर'गायाव खारोबा, र'डआव खारोबा मोजां जुथा गाननानै खारनांगौ दे लोगोफोर। जुथानि स'ला मोजां जानांगौ, ओमफ्राय फ्लेक्सिबल जानांगौ जुथाया। जुथानि स'ला नरम जानांगौ, गोरा जानो मोना, हार्ड जानो मोना दे लोगोफोर। नङाबा आथिं गाज्रि जायो लोगोफोर, लासैनो सिन पेइन जायो, आथिं साग्रा जालाङो दे लोगोफोर। जुथा मोजांखौ गाननानै खारनांगौ सर'गायाव नोंथांमोनहा खारोबा। ओमफ्राय नै लोगोफोर, आङो मबाइल दोननानै खारनो प्रेक्टिस थांगासिनो दं लोगोफोर। मबाइल हमनो रावबो गैया, ओंखायनो मबाइलखौ ओरैनो बेगावनो गालांनानै आङो प्रेक्टिस होनो ओंखारलांबाय दे लोगोफोर। बे ग्राउन्डआ तामिलनाडुनि दे लोगोफोर, तामिलनाडु। बेयावनो जोङो प्रेक्टिस खालामोमोन लोगोफोर। बोसोरब्रै आङो बेयावनो प्रेक्टिस खालामदों दे। बेवहाय बिराद मोजां रानार्स, बिराद मोजां प्लेयार्स लोगो मोनदों लोगोफोर। इन्डियान प्लेयार्स, बिराद मोजां रानार्सफोर दं दे लोगोफोर बेवहाय। ओमफ्राय लोगोफोर, बैसोर खारबाय थानाय नुनो मोननाय मानसिफ्रानो जादों गासिबो साख्रि मावजोबग्रासो दे लोगोफोर। बेवहाय रावबो सिभिलियान गैया, बिसोर गासिबो फौजि मानसिजोब, जों बायदि मानसिजोब लोगोफोर। बिसिना खालि खारनायल', ओमफ्राय बिदिनो प्रेक्टिस खालामनानै जानानै लोंनानै ओरैनो दलद थानायल' दे लोगोफोर। खालि खारनायल' बिसिना, जेबो डिउटि दाथि जेबो गैया दे। खारनायनि थाखायनो फ्रि हगारनानै दोनो दसे सम, खालि खारनायल' लोगोफोर। फुं बेलासि खारनाय, ओमफ्राय कम्पिटिसन जोबखांबा बिदिनो गावबागाव डिउटि होनोसैलाय आरो मा, बेबायदिनो लोगोफोर। ओमफ्राय बेवहाय मोजां नेसनेल प्लेयार, इन्डिया टीमनि प्लेयार्सफोरबो फैयो दे लोगोफोर, बिराद मोजां। लोगोफोर, भिडिअआ बांद्राय गोलावद्राय जानायखाय आङो भिडिअनि स्पिडखौ बारायनानै होनाय जादों दे लोगोफोर। नोंथांमोनहा ओरैनो नायलांदोल' माबायदि जोङो प्रेक्टिस खालामो। लोगोफोर दे बिदिब्ला नोंथांमोनहा भिडिअखौ जोबजासिम नायलांदो, आरो नोंथाङा चेनेलाव गोदानबा अन्नानै चेनेलखौ साबस्क्राइब खालामनानै ला, लोगोसे लाइक, शेयार, कमेन्ट खालामनो दाबावदे। हानायमानि शेयार खालाम, गावजों गाव लोगोजों लोगो। फेसबुक पेज, वाट्सएप ग्रुप, इन्स्टाग्राम। जय बर' हारिनि, जय हिन्द। Yeah, I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars, in fact I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked, attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out, remember you're discreet out. Get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave, cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change, everybody stays the same. So be different, make a name, huh? I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over, and just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over, and just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer.
I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hits up on the charts and shit. I see why other artists quit, cause people don't reward good shit. They love to hate but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. Yeah. It's obnoxious that I'm conscious. Rapping honest as promise. Try to harness. As an artist, stay modest. It's a long quest. I will not quit till 10,000 people going off when I drop this. I gotta make it now. Swear to God, I'm breaking out. Swear to God, I'll take a bow. Stand the stage with the crowd, cause I got it figured out. I'm just honest and I'm loud. Say I'm modest, but I'm proud. No, I never had a doubt. Just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. Find your way into this wonderland. Cross the maze, the dark, the innocent. Chase the faith, the thrill, the heaven sent. Winds will guide you far away to a place where senses will decay. Your ghost and mind will shadow play. I got your world upside down.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerate.